Şandî şima weş bo temaşekerdoyê erciyayê. Ma rayna bi bernameyê Panorama Zazakî ekranê Çarpel Medya de verba şima de yê. Mêmanê mi Seher Ray, dîsa kek Mehmet Selim Uzun û na ray Diyar Polat, şima xêr amê, dereza. Xêr mîyan de bo. Xêr mîyan de bi bira. Belê şima hem kek Selim nas kên, hem zî Diyar, kek Diyar çend rey bi mîman ma, ma vaj siyasetmedar, ma vaj roşnvîr. O emrê xo dayo dehwa Kurdistan her diyan zî. Ma nika seke şima afîş de dîyo, ma rayna mesela bêtehamilîya verba kurdan ser o qisê bikerê. Cuwa ver mesela helwesta Rehmî Koç, çi go Rehmî Koç kurdan ser o vatibî, ma îta de munaqeşa kerd. La Erkan Baş, serekî TİP, Partîya Karkerên Tirkîye zî, bi zêde ey zî yo mudet cuwa ver va eger yo endamî, verendamî serek cumhurîyê Tirkîye ziwanî ê dadî kurdî bo, ma ê qebul nîkenî. O pero bîn ra zî nê rojanê peynan şima zanî olimpîyatî dinya estî, ê futbol. Bi namê Deniz Undav yo kurd esto. Almanya de bîyo. Almanya de bîyo pîl. Qijê xo ra futbol kay keno. Zaf ta, ma vajî, taximanê bînan de, ê Almanya de, ê xerîban de, der teberê Almanya de kay kerdo. La nika esas Stuttgart de kay keno. O ma vajî taximê millî ê Almanya de nê olimpîyatan de kay keno. O golan erzeno. Yo golker, ma vaj golcî yo meşhur o. No olimpîyat zî zaf gol eşt. Elbete semedê ku ame rojev, rojnamewanan tede qisey kerd. Rojnamewanan ra va ez kurd a. Rojnamewanê Tirkîye şima zanî, yanî her kes bi zor kenî tirk. Rojnamewan zor da ci, îşte ti tirk î, ti Tirkîye ra yî falan, ez va ez kurd a. Nayê ser o serekê partîya BBP, Büyük Birlik Partisi vanê, Mustafa Destici va ma enê hemwelatîyê Tirkîye ra berzî. Yanî sege gorê agatarîyê mi xo hemwelatîyê Tirkîye nîyo, Almanya de bîyo. Û alaqa ey û Tirkîye pîya çin ya, kurd o, kurdêkê ezîdî yo û warê kurdîyê xo, warê nasnameyê xo vejeno. Nayê rê bêtehamulî esta. Ma înan ser o qisê bikerê. Ma Deniz Undav ra bi kilmkî dest bikerê, semedê ku yew merdimê Deniz Unvan ku nameyê ey na şart nîyo ma vajê îta de. Cuwa ver HDP ra bo vernamzetî ku bibo parlamenter. Ê zî yew malumat eşkera kerd, yew, ma vac, vînayê xo ardî ziwan. Zaf çîyanî başanî vano, ama penî de vano Deniz Undav Tirkîyeyîc o. Yanî bi cumleya xo ya peyîn her çî dîsa rayna çî keno. Vanê gorê mi berbat keno. Deniz Undav Tirkîyeyîc nîyo. Deniz Undav Almanya de bîyo. Almanya de bîyo pîl. Almanyayîc o, kokê ey Kurdîstanîc o. Yanî yo alaqa Deniz Undav û Tirkîya çin ya. Yanî wina ayseno ke ha ra tayê sarê kurdan de maalesef mefhumê Kurdîstan ro ninişto. Yanî hala gorê înan, yanî Kurdîstan çin o, Tirkîye esto. Yanî kek Selim bi Destici ra ma dest pê bikerê. Yanî se vanê nayê ser o? O dere. Ya, tabî sinik tu sere de va, na demo peyene de taynî pêser o hadîsê qewimîyê, sey yew zîncîr yo bîn temam kenî. Rahmî Koç, Erkan Baş û Mustafa Destici, tabî ene nîşan dano ku ne ferdî yo çî nîyo, yanî ferdî yo reaksîyon nîyo, sîstematîk yo reaksîyon o, reaksîyono sîstematîk ê îdeolojîyê na dewlet o, dewleta tirkan o. Û reaksîyonî mojneno ra ge cematî, komelî ma merê tirkan, ser çi kulturî, ser çi îdeolojî, li ser çi bîr û bawerî amo awankerdişi, enê nîşan dano. Yanî sege ney ra se ser verû ci cumhurîyet wexto nîya ri, çi esasî ser o nîyo ri û heta nika zî sinî qanûno bingeyîn, yanî anayasa ê tirkan de, ê çar maddeyê virîyenê gê, sek tirkî vonê dokunulmaz madde, en zîhnîyeto dewlet huqûq xwu de, awankerdiş xwu de, sîyaset xwu de, îdeolojî xwu de heme ferdanî, heme cematî tirkan de ronîşto. Ma zonê ke Cumhurîyet Tirkîya tek çîyê ser o awan bi, tek milet, tek bayraq, tek ziwan, tek dîn, heta tek mezheb û unîteryo dewlet, bingeyî çinê bi, wariştiwi jakobenîst yo tarza pê zwar dewleta hêvir dewlet nêro, bacî waştî yo milet virazî, miletê tirk virazî û seba ke miletê tirkî virazî, bi quwetî dewleta, bi baskı zora, lazim bo ku înkar bikirî, hemin înkar bikirî. Ê ki tirk nî, ya jî ê ku tirk qebul nêkên, ya jî ê ki tirk înan qebul nêkên, pêrî zî red kerd, înkar kerd, û ewî zî bes nêkerde, bi qatlîamon, bi jenosîdon, bi tehcîr, bi her şekilî de tarîxê cumhurîyetî dewam kerde. Û nêya zî nêvindertî, taqrîrî sukon qanûnî vet, planê şarq û islahat vet, qanûnê Tuncelî vet, qanûnê îxanetî wetanîya vet, qanûnê vatandaşîyê tirkî vet. Welhasil ma derg û dila merdim eşkenê derg kir ku yo huqûq, yo sîstem, yo nîzam nêro ge bîye tirkî, bîye tirkçîtî, bîye ey çik qebul nêkenî. No zîhnîyetî, zîhnîyetî dewlet o, bîyo zîhnîyetî nê cimatî tirka û eger merdim burjuwazîyê tirkan zî bawnîyo ci, xora Kongreyê Îqtîsad ê Îzmîr ra dest pê kerde, dewlet wêşti ki yo burjuwazîya millî rueno Tirkîya de, verû ci armenî bî, rom bî, xeyrî muslîm bî, eynî ki tîcaret kerdêne, eynî ki manîfaktur û o seviye, eynî ki dest bi senayî bikerdêne. Û dest na mal û mulkîn ser û dasê ey keyeyê Koçan û ey bînan û waşt yo burjuwazîya millî virazî. Bêguman minnetdarî, yanî sey Koç minnetdarî na dewletê, dewlet ya ard werte. No demo peyen de, yanî îdeolojî dewlet kemalîstê heme cemat de nişta ro, verû ci çepanî tirkan de nîsbeten antî-kemalîst yo helwest yo tutom bî. Ewî zî darîya we. Ma Erkan Baş cîya qise bikir. Yanî ney ra ine zîhnîyetî na dewlet, na komele û însanan ferdan inê ardo û seg programanê bînan de zî mi va, yo Türklük Sözleşmesi yo, ta wext Jon Türk ra dest pê ken, Îttîhat Terakî de ame îqtîdar, cumhurîyet de bi dewlet û sîstematîk tebîrî tirkîtî de yew çi qebul nêkenî, dinya de, yanî wina yew mîsal çin a, çiko Tirkîya de esto. Ey ra eger kirdî bî haya, agadar bî, millî şuur yîn bîyo zêde, war heq xo, talebo xo vîcîn, welat xo vîcîn, ziwan xo vîcînî, nika nişkîn sey verî dîrek qatlîaman bikirî, bi qatlîamo sîyasî, qatlîamo ziwan ser, asîmîlasyon û psîkolojîk sosyo-psîkolojîk yo qatlîam kurdan ser o dewam keno. Yanî ardo yo noqta ki yo wext, wextê cumhurîyetî de, yo bacarê de tirkî qal bikerdêne, tepiştêne, 25 Mecîdîye ra big heta dûr nîyen Poxnet ceza dên ci, nika ey nikên ema bi televîzyonon xwu, bi mass medya xwu, bi kanalon xwu, bi nuştoxon xwu, bi profesoron xwu, bi heme kurdan rencîde kên. Yo mileta bindest warî şerê çekdarî de beno vîn bikir ama sarê xwu de, mezgî xwu de, psîkolojîyê xwu sosyalî de eger darbe werd zehmet o, tirk nêzanî, ey ra kurdon ser o sîstematîk yo sosyo-psîkolojîk baskî esto, nê zî nêîfade kenî, wexto nişkenî ver kurban bigîrî, sê vîr qatlîam bikirî, no qatlîamo jenosîdo sipîye dewam kenî. Ez zaf derg nikirî, yanî îdeolojî û sîstemê dewlet ra wunî. Belê. Belê, kek Dîyax, yanî eynî pirs ji bo tu, pero bîn ra, yanî qaşo verba kurdan yo nemirîye esta, hetî hukmat ra, AKP û MHP ra, û ene Büyük Birlik Partisi vanî, ena z yanî elbet yanî faşîst yo partî ya. Ena partî z ha îtîfaqî, Cumhur Îtîfaqî de. Ena partî z MHP û AKP de ha îtîfaq de. Yo per ra, yanî wi nemirîye esta, per bîn ra zî serekê no partî hende tehamul nimîyajneno. Û mesela Destîcî û Koç ê Erkan Baş ma bajî qise kên. Se vanî na bîye tehamulê ça ra yena? Ka Seyîd Xan, yanî dewleta Tirk eke xo viraşt, va ke Kurd çin ê. Ama yanî ino, yanî vênenê ke taya Kurd estê. Yanî Kurdîk hemîk milet o. Hemîk yanî mileto de girs o. Mesela na emînê îslahat de plana Şark Îslahat planî ra peydo Encûmenê Îslahat viracîyo. Na pîlê Tirko pêro tey ra, Îsmet Înonî ra bicê, Fevzî Çakmak ra, Kazim Karabekir ra, Luk Abdulhaluk Renda esto. O mordemo de muhîm o. Î vato ke ya, tabî o Kurdistan de fetelîyo, raverîk wextê Osmanî de kî Kurdistan de vazîfe, ca gureto, yanî na hadîse Selîmê Dimilî îno de ke uca Bitlîs de bîyo. Kurdistan zaf rind nas keno. Ama vato ke ya nî Kurd hetê kultur ra, hetê zon ra, yanî ma ra ravêr şî. Ma ke nî Kurdo îta ra werte ra medarîme we, di mileton na no hard teng o. Di milet nişkînê na hard de heyatê xo biramnerê. O rî ra gereko ma Kurdo werte ra wedarîme. Kurd miletê werte ra wedarîme, hetû jî ra tabî fîzîkî qetlîamo kenê, jenosîdo kenê. Ama o bes nîyo, yanî gereko hetê kultur ra, hetê zon ra kêm bikerê ke Kurdo werte ra wedarê. O rî ra mesela, yanî Kurd, tamam Kurd estê ama nî nîyozo, înson ê, înson nîyo. Yanî seke hên asenê ke înson nîyo. Mesela vanê hanî dimê xo kî esto vanê. Kuyruklu Kürt. Yanî hanî Îngilîzî de vanê dehumanization. Yanî ya Tirkî vacim insansızlaştırma ya kî bêînsan kerdene. Yanî no tabî no îdeolojî tenê qatê dewlete de nê, qatê entelektuelo de, qatê îşte rewşenbîro de, qatê nivîskaro de, qatê memuro de, bürokrasîyo de, hata şîyo kuto wertê Miletê Tirk, miletê Tirkîk, çünkü mesela miletê ma o ke şîyo surgin, 38 de Dêrsim ra şîyo surgin, ma pêrûna ra heşayîm pê. Mesela Emînîk na hadîse, Cemal Süreyya na hadîse eminonê xo de qal keno. Vanê, yanî hen mileto ke nîya cironê înon o yanî. Cironê ci ra has keno, kurdona kî has keno. Ya Xizir keno hala emine pîyê xo ya, ya ke hala dimê to esto ya çin o, raşt dimê to çiton yo, to çiton a dimê xo emin kena. Yanî înam kenê ke kurd estê ama kurd yanî tam însan nîyê yanî. Hetê hayvano ra şîyê yanî tayfa hayvano der ê. Dehumanization. No proses emine axme kerdo wertê miletê Tirk de. Hên ke bî, yanî her Tirk heman heman nîyawro. Na eminonê peyone de ke wertê Tirko be Kurdona ke ta herb bî, çat, ca îşte îno ra esker çîşîya. Uca ra tîpa ke endî Kurd ne tenê emin bî, yanî prosesê dehumanization ser o nafa bî tam dismen. Dismeno veren. Ravêr mesela îno vatêne dismenê ma îşte Rûsî, Yunanî, Rumî, ama na peyonî de vanê dismenê ma Kurdî. Na kî axme bîya, na kî zaf axme bîya. O rî ra yanî mi ra gore pîl û qicê Tirkon pêro na emin der o, na fikir der o yanî. Hanî tu vana mesela Erkan Baş, hanî çepê Tirko. Çepê Tirko qe yanî raştî çepê Tirk nêbî, yanî çep nêbî. Nika yanî çep aslında mi ra gore Madem ti dest çi kerd, ez no wina yo çi, yanî yo ma vaj destpêk bikî. Yanî no çep, sosyalîst, yanî segê ma zanê, yanî sosyalîzm de, yanî qebulkerdişî, tayînkerdişî qedir miletan yo, yanî ma vajî çi yo, prensîbo esasî yo. Û heme sosyalîst, hereketê sosyalîstê dinya, heta demokratê dinya no prensîb qebul kenê ke her milet eşkena qedir xwu bi xwu tayîn bikiro. O heştaya ver, yanî ma pîyer hemen hemen heştaya ver dî. Û ma hîrê heme yo kulturo sosyalîst yo kultur ra yenî. Ma heştaya ver hemen hemen, yanî çepanî Tirkan ra kes, yanî rehat rehat nêeftenî çîno winayîn vajo. Mesela TKP yo par falan Diyarbekir de heqaretî Şêx Seîd kerd. Yanî kes rehat rehat nişkayne her heqaretî serekanî Kurdan bikiro. Yanî çîyo winayîn vajo rehat, heta yanî TİSİP, Kurtuluş, sê nê wina rêxistinan qebul kerdêne kî Kurdistan kolonîst o, yanî kolonî yo, qebul kerdêne kî Kurd yanî bi xwu, xwu organîze bikirî. O çîya pê, lakin ma vajî noway nowa pê, yanî Abdullah Öcalan, Îmrali, heme paradîgmaya netewî ya Kurda terk kerd. Yanî zaf akerde va ke, yanî heqê tayînkerdişî qederî xwu semêd Kurdan a nibeno. A wexta pê gorê mi çepê Tirkan de zî yo çî bi, yanî yo tepîyaşîyayîş bi. Heta mi no programê ray va, ez rayna vajî îta cayê amo. Melih Pekdemir yo îdeologê dev yol o. Melih Pekdemir bi nomê Öcalan Devlet mi yo kitab nuşto. Yanî kitab vernî ra heta peynî munaqaşeyên binatê kovara Dev Yol Rizgarî û Özgürlük Yolî de esta. Özgürlük Yolî û Rizgarî vanê Kurdistan kolonî ya. Kurd gereka rêxistinanê xwu yê xoser, yanî awan bikerî. Gereka özne bî, Dev Yol vana eslênî ke, yanî îdia kena. Melih Pekdemir vûn Abdullah Öcalan Îmrali de tezî ma ardî ziwan. Yanî gelo, yanî Erkan Baş serekî yo tîp o, Partîya Karkerên Tirkîye, pero bîn ra esas trajedî bi rayanê Kurdan amo uca. Yanî eger bi kontenjanê Kurdan ra bi DEM Partî an jî HDP ra nêbîn, Erkan Baş nişkeno bibo muxtar yew mehla de. Yanî hende rayî çinê ki yew mehla de, yew dew de bibo muxtar. Ya bi reyanî kurdan amo uca û çino wînayîn vano, merdim nayê sinî îzah bikero. Siftine ez vacir ki, yanî Tirkîya de yanî çep û raştîn çin o. Yanî çepîk mi ra gore dîna, her dîna de, her dîna de, her ca de çepîk yanî emînê millî, yanî heto jû ra millî yo yanî çep. Ama çep yanî hetê raşt ra tayê ca dayna baqil o. Yanî vanê ke mesela kolonî ya ki mileto ke binê destê o ke bixeleşîyo, ma dayna red kenîme. Yanî dayna emînê ma, karkerê ma rind emîn cenê. Rind, yanî ücret vanê, yanî yömya cenê. O rî ra yanî ebe aqil ra naye kenê. Yanî hetê millî ra onca nîya fikir kenê. Yanî o rî ra mesela çep, îşte hukuk, jê hukuk, jê prensîp vato ke ya ca de ke kolonî esto, gereko a kolonî ca bo. Ca de ke mileto bindest esto, gereko mileto bindest ca bo. Raverî çepê tirko ki ya ma ke çepîm gereko ma hên vacîrme. Ama çiqa î înan bîne, yanî o hona emin bî. Yanî, hani soru işareti vanê yanî. Belê. Yanî emînê pirs bî yanî. Fakat na peyduna vecîya werte ke raştî qe nî, na het, yanî Kirmanc, yanî Kurd ca bî şêrê dewleta xo virazêrê ya na kolonî ca bero şêro ya mileto bindest bixeleşîyo, na fikir de nêbî. Kotî ra vecîya meydo, na mesele, meseleyo ke seke to qal kerd, proseso ke PKK ya ki Abdullah Öcalan dest pê kerd, na proses ra. Na proses heto jû ra îdeolojîk o, heto jû ra ki psîkolojîk o. Mesela em problem me faşîstana tirko de mesela problemê îdeolojîk çinê bî, xora dustê kurdan de bî. Ama faşîstan û kurdan onca, tirkan onca nêtawrêne ke êrîş biyarê serê kurdan. Fakat hereketê Apocuyan emînê henên viraşt ke, yanî ta hadîseyî viraşt, î hadîson de emin bî, yanî seyirci mand, yanî tepkî nêdard we, tepkî xo nêdard we, seyirci mand, o rî ra ki psîkolojî, yanî psîkolojîk üstünlük vanê ya. Evet. Hetê psîkolojî ra bercî de faşîstanê tirkan. No uca ra dest pê kerd. Uca ra ma amayme, nafa ki mesela çepê tirko, ma yanî dot ra nat ma vanme, yanî çepê tirko zaf samîmî nîyî ma na mesele de. Ama to ke vacerê ma dewlete nêwazenme. To ke hata vacerê ma zonê maa xo de perwerde nêwazenme, o siro onca kurd simê çepê tirkan de benê, yaw nî milet nî. Haqa nîno çina perwerde bikerê, zonê maa xo de perwerde bikerê. Haqa nîno, haqa nîno, haqa nîno çina statü viracerê. Yanî nî milet nî, nî girêdayî ma yê. O rî ra gereko nî, yanî zonê maa xo de perwerde mekerê. Ama a noxta, yanî heto jû îdeolojîk o, heto jû psîkolojîk o. Tirk pêro ame na het, ama îta de suçdar, seke to kî qal kerd, suçdar hereketê Apocîyon o. Ama heto bîn ra kî yanî tayê cayêk suçdar ma yîme. Ez o, tu ya, kek Memed o, ma tayê ke ma xo rê vanme ma hona pê haqa xo derime, hona bi maa xo wazenîme perwerde, miletê ma perwerde bikero, statuyê miletê ma bibo, serverîya miletê ma bibo. Ma gereko bêrime têlewe, quwetê viracêrime, onca yî bizonere ke kurdî estê, hetê sîyaset ra kurd quwetin ê. O siro mordemê jê Erkan Baş eke fikrê xo de ke bibo, eke zerrê xo de ke bibo, nêtawrono ke çîyo nîyanên vacero. Zono ke eke hên va, rezil û rusva beno. O rî ra belkî dizdînî qafa xo de î fikro cêno. O rî ra gero ke ma na nîjadperestî, dustê na nîjadperestî de, dustê na fikrê kolonyalîst de, gero ke ma kurd bêrime têlewe ke reyna hadîseyê nîyanên mêrê ma ser. Belê, spas kena. Kek Mehmet, yanî gorê to zî no tewrê kesanê sey Erkan Baş ma destê ci yo qoç uca de verd. Nîko xo ra vanê sosyalîst. Na binatê tewrê înan û tepîya ontişê an zî yanî PKK esto, an zî yanî terkkerdişê paradîgmaya netewî yê Abdullah Öcalan esto. Ya bêşik, bêşik Seyîd Xan, yanî çiko tu va, çiko deza Dayax va, bêşik tesîrê paradîgma Abdullah Öcalan zaf zaf esto na proses ser o. Yanî ma ça ra zonî, nesil ma, yanî dîyax zono, ninêg ma metropolî Tirkan de wende, ma bî şahid ton hadîson serranî 70 de, ma tu dî neslê 78 hesbînî. Yanî ez xo ra pers kerî, o wextî mîyanê hereketê kurdan û tirkan de, yanî hereketê millî ê kurdan û hereketê şoreşger demokratê tirkan de, yanî qiyasîyayo mucadele û îdeolojîk bi. Qiyasîyayo, cansîperaneyo îdeolojîk mucadele bi. Yanî ez ken vac, mesela ma kurdan vatîyen, kantînê unîversîte ra bigirîyen, komelan de bigirîyen, kovaran de bigirîyen, mîtîngan de bigirîyen, her ca de. Ma vatîyen kurdî yo milet a, çepê tirkan vatîyen, yo, nîye vatîyen kurd yo halk topluluğu yo. Ma vatîyen Kurdistan yo welat o, çepê tirkan vatîyen nîye Kurdistan îşte bi vateyê yîne Doğu Anadolu bölgesi. Ma vatîyen Kurdistan müstemleke û kolonî yo, çepê tirkan vatîyen nîye vatîyen Doğu kapitalizmin eşitsiz gelişme yasası sonucu geri kalmış bir feodal derebeyli bir yapıda yo ca wo. Ma vatîyen heq qedir xo tayînkerdişî kurdan esto, yin vatîyen eger sere de înkar kerdin, peynî hêdî de esto ama wa badî şoreşa bo. Ma vatîyen Kurdistan de şartî şoreşgerî objektîf Tirkîye gore averşayeyî înan vatîye, ne, vatî ti şima merdim nişken yo cawo aver şu, ti biyarî yo hereketo tepîya mend objektîf, hem zî subjektîf, ti nîya girêdî çep tirkan vatîye nîya ver, vernî di ma Tirkîya de şoreş kenî, bacî eger kurdan weşt wa qedir xo tayîn bikirî, o wext bibi. Û yanî no lîste beno dergî, o wext winî şoreşgeranî welatparêzanî kurdanî no qiyasîyan îdeolojîk mucadele de ser kewtî. Çepê tirkan Kurtuluş ra dest pêkerd, hêdî hêdî tayînin va Kurdistan raşt a, sömürge o, xo ser o rêxistinbîyayîş, bağımsız örgütlenme qebul kerde. Ame yo noqta ki mimkun nêbi yew vaco ki ya kurd heq qedir xo tayînkerdiş, heq kurdun yo en reformîstî çepê tirkon grubê yin, en reformîst yin bile newtarêne nê çî vaco. Çîko ewro vonî, Erkan Baş vûnû, mimkun nîye bi o deme de heta serron nawê zî çepî tirkûn cesaret bikerdên. Ha, madem eger îro Erkan Baş warzeno nê qalan vano, demek paştê xwu dano tanî cêyan. Heta sewcîtîyê tanî cêyan keno. Yanî derdorê DEM Partî ra yo reaksîyonê nêvicîya. Se vanê, vonî sukut îqrar ra yeno. Wexto ke veng nêvicîya, sukutêk bi, a çîko yi nêvanî, danî sey Erkan Başî vatene. No eşkera o. Ey ra Tirkîya de îdeolojîk mucadele seba kurdan zaf zaf îro omo rojev do. Na proses de, şartûn îroyîn de di çî zaf muhîm î. Wayîrê ziwanê xwu vicîyayîş û mucadeleyo îdeolojîk kî ê tezî bingeyînê hereketî kurdan serro 60, 70, 80 û ard werte û îro zî eyê ke nînî pareznenî, pawênenî, nê tezan ser o yo mucadeleyo îdeolojîk û xurt bidî. Nê çî bingeyîn ê, çi ben wa bibo, netîceyê kurdan rê çi ben wa bibo mali, na noxta de gê kurd mucadeleyo xurt bidî ku psîkolojîk serkewtiş reyna xwu dest vîn. O psîkolojîyo ke ma de serranê 70, 80 de, yanî çepê tirkan hesab ma kerdîyen. Yanî ez nivana ma ra tersên. Ama giranê ma bî, yanî çî ma hereket kurdo. Bîla îstîsna, Kawa, Rizgarî, Kok, Dede Qade, badî yanî Ala Rizgarî. Ala Rizgarî, Rizgarî pîyorin, nêrê, yanî çîyin bi çepê tirko. Ney ra çîyo ke Erkan Baş vano, yanî no deme de bîla sebeb nêvono, zaneye ra vono. Yew raşta kurdan sîyasî, psîkolojîk Tirkîya de hereket kurdî darbe werdo. Ê diyîn paradîgma Abdullah Öcalan maddî û zemîn virêşto nêrî. Ê hîrên dewlet teşwîq kena, dewlet paşt dana nê, dewlet nê çî virazena. Eger Deniz Undavî bêtehamulê bikiro partîyê sîyasî û vacî wina vacî, no demek sîyasetê dewlet o û dewlet eşkera vana, vana ki Tirkîyeya bê teror. Yanî enê ra eşkera yo çî esto. Yena no vate ke, no mana ke, çîyo kam namê kurdon ser o biwazo, bipawo, di kategorîyê terorîzmî de, potansîyel terorîzm yen hesabkerdişî, wina yo atmosfera sîyasî, wina yo atmosfera îdeolojîk, polîtîk û heta psîkolojîk da roniştişî û ey ra nê merdim cesaret kenî vacî. Ama heto bîna kilm ez vacî, yanî sey cemat, sey milet kurdî bê organîze bî zî zaf cidî yo reaksîyon mojnenî ra. Yanî şaxis sosyal medya ma taqîb kerde, yanî rêxistina partîyanê kurdon ra vere çend gam hê verdê, enê zî mojnenî ra ke Tirkî û ekspert tirko ma ra rind zonê ke Kurdîstan de yo miletê kurdî de ho se beno, bin de yo millî, yo sey volkan yo girîyayîş yanî, o girîyeno millî ruh, millî şuur û miletperwerî bin ra yena, nê vênenî ki ey ra heme wasta xebetnenî ki rarê nêdê ci yanî. Ya, spas kena, belê îta de reyna merdim gerek kilm, yanî behsê Gramsci bikir, tezê yê hegemonya bikir. Yanî dewlet raşta bi ardimî, yanî çi heyf ke mecbur ma vacê, yanî bi ardimî Abdullah Öcalan îdeolojîk hegemonya hêna kurdan ser na ro, îdeolojîk û psîkolojîk hegemonya Û gereka, yanî Kurd ina psîkolojîk û egemenlîk, ina îdeolojîk hegemonya bişiknî. Yanî na zaf zaf muhîm a. Yanî çiqas çekî Kurdan esto, çin yo, no muhîm nîyo zaf ewro. Yanî ina îdeolojîk hegemonya, psîkolojîk hegemonya gorê mi hêna hêna zaf muhîm a. Şima zaf her din zaf baş ard ziwan. Spas. Yanî nayê zî ez vac, yanî ez bi xwu, mesela, min, yanî taqîb kena heta serran, seke tu va, noweynî heta serre 2000, nizdê 2000, raşta roştvîranî Kurdan û hareketanî sîyasî ê Kurdan Tirkîye de hem no çî, yanî o fikrê ke tu va, Kurdistan kolonî yo, Kurd yo milet a, û hem zî îdeolo Kemalîzm ser yo çî, yo serkewtiş ard werte. Yanî nizdî 2000 Tirkîye de kes rahat rahat nişkenî Kemalîzm biparêz. Yanî lîberalîn Tirkîye bîle êdî Kemalîzm rexne kerdêne. Çi heyf ke ewro her kes hêna bi Kemalîst. Belê, kek Diyar, me çend re na mesela CHP îta de munaqaşa kerd. Yanî çi beno, çi bîyo, çi nibîyo, ma pîyer zanî. Ama ez zaf cayan de, yanî hem sosyal medya de hem zaf programan de vînena ke tayê na mesela bi elewîtîya girêdanî. Heta no demo peyîn Kemal Kiliçdaroglu bi nomê Necdet Saraç, yo elewî ku yanî cuwa ver Ewropa, Almanya de komelanê elewîyan de îdareker ib. Federasyonê Elewîyan de îdare kerdib, ez şexsî zî nas kena, kitabê ê zî estî. O zî sey cîgirê xwu, sey ardimcîyê xwu tayîn kerd. Nayê zî rayna mesela elewîyan ard rojev. Yanî çi alaqa nayê û elewîtî yê û kurdîtî esto? Yeno. Qe alaqa xwu çin o, mi ra gore. Yanî operasyon, operasyonê dewlet o. Ara ravîr ez wazen ke çî na mesele verên sêr vacir. Yanî nika, hanî, Apocu vanê Kurdistan êndî çin o. Mesele Kurdan êndî çin o. Yanî zonê ma xo de perwerde gerek nîno, yanî nîyo. Yeno sima vîr, Bülent Arınç ra pers kerd, va ke sima wazenê ke, yanî, Kurd zonê ma xo de perwerde bikerî, va ke, yanî, hareketê Kurdo naye nêwazeno ke, va ke. Yanî, Îmralî naye nêwazeno. Eke hîn va, tabî ke Erkan Başik vano, ma kî nêwazenîme, yanî. Belê. O rî ra seke tu va hem hetê psîkolojîk ra hem hetê îdeolojîk ra sebeb eminê Kurdan o. Yanî Apocu, hareketê Apocuyan o. Çiqa Kurdî o kî, yanî bîyolojîk Kurd ê ama îdeolojîk Kurd nîyî. Belê. Mesele CHP, mesele Kılıçdaroğlu operasyonê dewlet o. Operasyonîk esasê xo girêdayî meseleyê Kurdan o. Girêdayî mesele na terörsüz Türkiye, prosesê terörsüz Türkiye. Tirkîya, dewletê Tirkîya qerar guret ke zerrê 5 û 10 serran de na proses bîyaro netîce bikero. Yanî Kurdo hetê sîyaset ra werte ra wedaro. Ne tenê Bakur de, hem Rojava de, hem Başûr de, eke bese kerd Başûrî firsend ke dî Başûr îlhaq bikerê, hemîk Rojava de Kurdî werte ra wedaro ke, yanî eminê xo, sindurê xo, hata Musul, Kerkük, o misaqê millî yo ke vanê, hata uca o bero. No ju proses o, proses, yanî 5 û 10 serr wazenê biramnerê. Nika na proses de Cumhuriyet Halk Partisi bî engel. Ça engel a? Yanî engelê xo çik o? Îno şêkerd ke Cumhuriyet Halk Partisi, yanî ma ke nika şîm weçînitayîs, îktîdar cena destê xo. Yanî Cumhuriyet Halk Partisi dustê kurdan der a. Ay kî wazena kurdan werte ra wedaro. Ama no proses hîn proseso ke nika dewletê wertê xo de hetê eskerî ra, hetê, yanî, prosesê mîlîtarî ra, hetê bürokrasî ra na proses ser o xo kerdo hazir. Hemîk, yanî, herêmê der dewre de, yanî mesela Sûrîye de, caonê bîno de kî xo kerdo hazir. Mesela Sûrîye de cîhadîst nika girêdayî Tirkîya yê. Nika Cumhuriyet Halk Partisi ki bêro na bürokrasî de, na bürokrasîya eskerî de, bürokrasîya sivîl de çito bese kena bigurîyo? Vîya kî mesela cîhadîsto de çito bese kena bigurîyo? Jük î ki rey danê Cumhuriyet Halk Partisi, tayê mesela Alevî, mesela Alevî tamam, yanî rey danê Cumhuriyet Halk Partisi ama eke ama herb, eke ama, mesela cîhadîsto de îtîfaq çîyo nîyanên de zaf razî nîyî. Heto bîn ra Cumhuriyet Halk Partisi ke wast ke tayê ca bürokrasî, askerî bürokrasî, sivîl bürokrasî seba îqtîdarê xo dizayn bikero, tayê çimî vurînê. O rî ra no proses peyser sono, ya kî no proses nişkîno ravêr şêro. O rî ra wertê 5 û 10 serro de gero ke heta ke no proses netîce nêberd, nêwazenê ke îqtîdar bivurîyo. O rî ra îşte no mutlak butlan ser o emin kerd, mudahale kerd. Kılıçdaroğlu ne Alevî yo, yanî aîle xo Alevî ya, tamam. Ne Kurd o, aîle xo, yanî biyolojîk Kurd a. Ama o ebe xo vano ki ma Kurd nîme, ma Tirk me vano. Yanî eke ama îtîqatîk, îtîqatê xo, îtîqatê Alevîyo nîyo. Tayê ca sankî yanî Hanîfî, îtîqatê Hanîfîyon o. Ama o mesele nîyo, Hanîfî bo, Alevî bo, çi beno bibo. O bese keno yanî dînê xo, îmanê xo, mezhebê xo biweçîno. Uca de problem çin o. Ama gero ke yanî Alevîyo emin îstîsmar mekero. Alevîyo îstîsmar kenê. Yanî na mesele ne mesele Alevîyon a, na mesele Alevîtî werte ra wazenê wedarê. Ama esas Kurdîtî wazenê werte ra wedarê. Ama yanî mesela Alevîyan nî kî îstîsmar kenê. O rî ra heto bîn ra kî ma zonme ke, yanî ma zonme vanîme de. Yanî havalê î, î ke î ra nêjdî, Kılıçdaroğlu ra nêjdî, î kî vanê, î vanê. Endî hanî rea giştî vanê yanî rea, emin yanî pêro zono ke Kılıçdaroğlu mektebê, yanî unîversîte de bîyo endamê, bîyo azayê MÎT. Yanî MÎT ke sa vano, aye keno, dewlete ke sa vana, aye keno. Xora Bahçelîk mesela ta zafêrî qaleyî ke kerd, îşte hevalê mi Kılıçdaroğlu vano. O mordemê dewlet o. Yanî hên vacir ki yanî fikrê dewlete ra ber fikrê xo çin o. Dînê dewlete ra ber dînê xo çin o. Kamîya dewlete ra ber kamîya xo çin a. Kamîya yî, îmanê yî, dînê yî, qesa yî, fikrê yî pêro dewlete ke sa vana awa. O rî ra yanî o ke mesela hanî emin de ke îtîfaq kerd, îtîfaq kerdo xora. Tayyip Erdoğan Bahçeli de ya kî îşte Abdullah Öcalan nika bî çar, ponc tenî jü kî hemin o, Perinçek o. Nî çar ponc tenî, hatta îşte Hüda Par tey esto, Destici tey esto ama êndî qicê, nî pîl nî yanî. Öcalan, Bahçeli, Tayyip, Kılıçdaroğlu, nî, Perinçek, nî pêro amê têlewe. Tabî, yanî na îtîfaq de belkî ta Elewî tenê îs danê ta Elewî yo. Ê ke îşte akrabe xo yî, nêjdî, îşte ta Dêrsimij, Mêrsimij falan, îs belkî cênê. Tenê ê ke hanî tenê zengînê belkî tenê emine cênê, savanê, na îhale cênê. Yanî ta menfaatê xo tenê na het de beno. Îşte o to va ya Necdet Saraçî, xo, cîgirê xo. Ê ki na dawa der ê, yanî vanê her kes dewlete ra ta îhale cêno, ta pero cêno weno, tenêk ma xo rê borîme. Dawa îno ki dawa Elewîyo nîya yanî. Mesele Elewîyo naye de çin o, çaye ke proses de ke to şê kena, yanî Elewîyon rê kî zaf tehlîke esto. Cîhadîsto de, yanî hetta Iraq ra, hetta yanî Sunnî Îtîfaqî, qalê Sunnî Îtîfaqî kenê. Ma zonme ke, yanî tabî ki miletê ma ya Sunnî, Kirmancê, Kurdê ma ya Sunnî tey nî, ama ma zonme ke Sunnî Araban, Sunnî hetta dismenê Elewîyon ê, proseso nîyanên ke encam guret, Elewî kî na proses de zaf zerar vênenê. Belkî Elewîtî kî werte ra darenê we, jê Kurdîtî Elewîtî kî werte ra darenê we. Ez îta de êndî Belê. Belê, spas, spas. Kek Mehmet, ma bîyê meselay Îran û Amerîka, bî meselay çi? Nika binatê Amerîka û Îran de yo pîyameyîş esto, lakin yanî zafê analîst vanî merdim nizano, yanî se beno. Wina eyseno ke 14 madde estî. 14 maddeyan sere yo pîyameyîş viraşto, la hema Îsvîçre de gereka bimenê pîyehet ri bi ri, ri bi ri na amê pîyehet. Yanî no se beno, merdim sinî biwano, kurdan serê tesîrê ney çi bibo? Wexto mesele Rojhilato Mîyanên bo û eger mîyanî meselê de merdimo sereko sey Trump bibo, Seyîd Xan, kes nişkeno vaco ke wina bibo ya zî wina bibo. Ney ra ma çi vacê, yanî xwu şîrove û texmîn ma o. Texmînî, erê. Vatê ma o, yanî temaşekerdoxê ma zî wa nêvajî ki yaw nê merdimî wina tehlîlo wina yena kenî û wina nivicîya ya zî wina nibinê. Yanî bi kilmê a raştê ne şer esto û ne aştî esta no hal de. Yanî ne merdim eşken vajî şer vinderto, ne zî merdim eşken vajî wullayî aştî reşta dest pê kerdo. Nêgi virazîya, prosesê aştî dest pê kerdo. Wina yo muamma o, yanî û saat saat rewş bedlîyena. Trump yew çî vono, saeta bîn yena dima yewna çî vono. Îran yanî sîyaset xo yê dîplomasîyê xo de wayîr tecrube û tecrubeyîn û tarîxî est û dinya qebul kena ki Farisî yanî zaf sahan de eşkin vîn kirî, sahayê herbî cêl ama masa ser o, bazarê ser o, dîplomasî ser o nêtêna no, nê Îran îqtîdar dî. Ver û ci ra heta îro raşta zî wustayî jîrê û nê de xo gore heya yo derece serkewtî seba Îranî wazen wext qezenc bikiro. Çiqasî wext qezenc bikiro, hêdî hêdî dinya çî xo bedelna, xo ra bedelnena, hêt Îranî ya hol beno. Meselê Hurmizî, meselê petrolî, meselê enerjî û sewbîna çîyon de bütün dinya mecbur bî, va ya bes o, bes o, bes o, û Amerîka têna mende. Ewropa, muttefîqîn û en sadiq Îngîltere zî daxî va nê, va ço şima kenî Amerîka Trump ra va mantiqî nîyo, ca de nîyo. Ey ra ama yo noqta ki, yanî, se beno tam belli nîyo. Ama şexsen fikir mi, qenaat mi ew o ki, na mesela dewam kena. Yanî meselê ma rê birîndar o û lajî, merdimo lajî kişe meselê yina. Yanî gi kom firsat bid wê ey dewam bikirî. Hetê kurda ra zî ez vajî girîye dî. Yanî a raştê sere ra înan ku en zaf zerar dî kurd î. Yanî tarîx ra wina çi wextî nê quwetî împaratorîyal sey Farison, Osmanîyon, Erebon daw pîyerê şer kerdo, Kurdistan ser o eksîyet kerdo. Tarîx ra heta ankê qadî meydanî şer yo, kurdan zerar dî. No şer de en zaf kurdan zerar dî, Kurdistanî Başûrî zaf zerar dî. Ekonomî yin, tîcaret yin, turîzmê yin, sîyaset yin denge xerepna. Yanî Yekîtî û KDP pêra zaf kewtî dûrî û firsat, îmkan, zemîn da Baxdayî. Yanî kilm hem sîyasî, hem ekonomî, hem tîcarî, hem polîtîkî kurdan no şer ra zerar dî. No hal de vindarnayîşî, vindertişî şerî menfaat kurdan tede esto. Verê ci ma vatên belkî Îran şer dewam bikiro û rejîm eger bikiro yo vengê bîyero, no alternatîf ra kurdon vatên ê wa purî de dewam bikir. Ama no hal de mi gore yanî vindertişî şerî menfaat, meslahat kurdan tede esto. No na şer ben sebeb ke Başûr ser o rîsk û talukê pîl îstîyê. No çî ra en zaf tirkan îstîfade kerde. Sîyaset xo hem mintiqa de, Rojhilata Mîyanên de, hem Rojawan ser o, hem Başûr ser o, hem zî lewê Baxdad de ard ca. Çi beno, çi nêbeno, îr ra bêlû nîyo. No mîr hema zaf awk ancîyeno yanî. Belê. Belê kek Dîyax, yanî heman pirs û pero bîn ra, gelo tesîrê Îran mintiqa de zêde bo, kêm bo, û no heta kurd sinî mutesîr bî no netîce ra? Wellahî, mesele tenê mesele Îran ra dayna girs o. Yanî nika nejdî de Tirkîya de, eminê de, kombîyayîşê de NATO esto. Na kombîyayîşê NATO de wazenê ke Rojhilato Mîyanên de, yanî Orta Doğu de jü eminê de NATO kî virazerê. Jü yanî bojî vacim, qol. Qolê de NATO virazerê. Îta de kî înîsiyatîf danê Tirkîya. Wazenê biderê Tirkîya, hem dustê Rûsya de, hemî kî Rojhilato Mîyanên de Tirkîya vazîfe xo îcra bikero. Hên ke bî tabî na mesele, Tirkîya wazena ke kurdo werte ra wedaro. O rî ra, yanî Îran zayîf bo, zayîf mebo, mesele a ra tenê dota. Îran zayîf bo, tabî kî kurdê ma ya Rojhilat rê a mesele rind a. Ama Îran mi ra gore eke bêro hetê quwetonê garb ya de rejîmê xo bivurno ro, bêro hetê Îsraîl, tayê ca belkî tayê reformî uca de ca cênê. Yanî Amerîka kî wazena ke hên bibo. Fakat tabî, yanî taktîk zaf xelet, taktîkê xelet îcra kerd. Trump û mordemê yî, Trumpî taktîkê yîno ca nêguret. Nika rejîmê Îranî kî tayê ca xo kerd quwetin. O rî ra yanî mesele zaf, mi ra gore tayê ca reformu kenê. Yanî Îran wazeno tayê ca reformu bikero. Ama tabî haqa kurdon nêwazenê biderê. Na hênî de na ekîbê Trumpî kî destek nêdano kurdan. Ama tabî nika Rojava de, Başûr de şîrketê Amerîka kî estê. Î kî wazenê ke yanî uca de kî cayê xo qayîm bikerê. Uca de kî tayê gero ke Amerîka tayê ca destek bidero kurdan. Yanî hona mesele wertê ma û, yanî mesele ma uca ta dot ra nîyat, heto jû ra Fars, heto jû ra Tirk. Yanî Tirk quwetin bek ma ra rind nîyo, Fars quwetin bek ma ra rind nîyo, gero ke hem Tirk hem Fars zayîf bê ke ma tayê ca nefes bicêrime. O rî ra yanî mesele Îran hona hal nêbîyo. Seke kek Selîm va, îso nişkîno nika ra vazero ke yanî netîce nîya beno ya hên beno. Yanî Trump wazeno ke na mesele yanî hên hard bikero ke Îran na ra tîpya lewe Amerîka de cayê xo bicêro, ama na hona nişkîno bîyaro hurînd. Na mesele kî hona ta, yanî ta proseso wazena. O rî ra yanî ez nişkîn nika ra vacîr kî netîce nîya beno ya hên beno. Mesele zaf emin nîyo, yanî zaf zelal nîyo. Belê. Belê, yanî zaf zaf spas kena, ma reyna amê peynî bernameyê Panoramaya Zazakî. Qalê xo ya peyîn vacenê, kek Mehmet, ma biqedin, Selîm. Ya, çiyo ez vacî, yanî ez pê Deniz Undavî zaf serfîraz a, zaf keyfweş a ge xorto ke wina yene. Kurdan rê no proses de, no demo ma hê tede moral zaf muhîm o. Yanî ma kurda zaf çî vîn kerdo. Ama moral, îdeolojîk motîvasyon û millî ruh. Ey ra yanî merdim vêneno ge yew hadîse wina yene çend moral kurdan ge bîlhesa genc û xurt keno û pê kêfweş bînî. Ey ra ez bêguman ez zaf kêfweş a, ez î pîroz kena, pê gurur gena, pê serfîraz hêvî kena. Genc ma nika ra wet wina û ez bawer kena. Yanî her saha de, yanî nê çend serran de akademî ra biger, dîplomasî ra biger, spor ra biger, muzîk ra biger, her saha de ge kurdî, genc kurda çimê tirka de ge bibî xîç û tirk pê zaf bidejî û kurd pê serfîraz bî. Zaf teşekur ken. Ez spas kena kek Dîyax. Ez zî wazen kek Selîm ya tamam bikir. Hîya, yanî her ca de ya dalgada neteweperwerî esta. Ebe des hezarona, ebe se hezarona, belkî ebe mîlyona ra kurdî neteweperwerî nika estê. Yanî hewtaona, serra 70 ra dayna jêderî neteweperwer estê. Ma o sure senik bîm, ama ma xo organîze kerd, herbî organîze kerd. Ma her ca de xo kerd subje, xo kerd özne yanî, yanî tirkî özne vanê ya. Ama nika mîlyona ra neteweperwerî estê, hona ma özne nêbîme, hona ma subje nêbîme. Gero ke ma her ca de xo organîze bikirme. Hîrê tên bê, yenê têlewe xo organîze bikerê. Çar tên yenê têlewe xo organîze bikerê. 40 tên yenê têlewe xo organîze bikerê. 400 yenê têlewe xo organîze bikerê. 4000 yenê têlewe xo organîze bikerê. Ma her ca de organîze bîm. Onca bibirme subje. Onca dînya bizoniro ke kurd estê, kurd nêmirenê. Her kes kurdo, kurdan onca nas bikero, hetê sîyaset ra kî. Nê têne hetê futbol ra, hetê boks ra, hetê îşte qawxa mawxa ra, ama hemîk hetê sîyaset ra kurd estê, kurd serverî wazenê. Belê, spas. Na mesela Deniz Undav zî, yanî mesela ehemîyetê dîaspora zî ramîyejnena. Yanî dîaspora semedê kurdana zaf zaf muhîm a. Yanî miletê ke bê dewletî, sey Yahudîyan, Ermenîyan ma dî yanî dîaspora se kerd. Kurd zî gereka înan ra ders bigîrî û dîaspora de xwu, dîaspora de zî organîze bikerî. O sego tu va, yanî özne bîyayîş esas mesela aya. Yanî esas mesela kurd her hetê heyat de, her ca de ew taybetî sîyaset de özne bî. Belê, temaşekerdoyê erjayê ma, rayna me peynî bernameyê Vîr û bernameyê Panorama Zazakî. Şima rê spas kena, şima wexto abirna ma temaşe kerdê, embazanê ki bi komentaranê xo paşta ma ci rê spas kena. Teknîk rê, Newroz û Ozan rê û şima her diyan rê zaf zaf spas kena. Bimanên weşîye de. Heta bername bîn weş û war benê, şanê şima weş bo.